أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Hani saayiŋ n baadiŋolu, n be continue la kontooroo koolaa, hani saayiŋ n be kontooroo samba la kafudiŋo muumee bee kaŋ, kabiriŋ santo fo duuma, moo mundiŋ be jee alifaalu kono, kabiriŋ kee kundaa fo musu kundaa, n na kontooroo baa muumee bee yeŋ, n be moo bee la bundaa la, n be duwaa la moo muumee bee yeŋ kayiroo la, n be duwaa ɲiniŋ na moo muumee bee bulu. Alamaa Allahu taala ye n bee so labanku ɲimmaa la, Alamaa Allahu taala ye n bee so labanku ɲimmaa la, Alamaa Allahu taala ye kayiroo ke n niŋ n baadiŋ musilimoolu muumee bee ye. Alamaa Ala ye wo ke, Ala ye a buuɲaa kamma, a ye wo ke a la kiilaa niŋ a la dimbaa senoolu buuɲaa kamma. اللهم صل على محمد. Niŋ wo bota jee, n be kafoo la sababoo kontoŋ na, meŋ keta a Seeku Ibrahima Jaasi ti, a niŋ a la dimbaalu France bankoo kaŋ. Ate meŋ keta sababoo ti moolu ka diyaamu gurupoo kono, fo moo koteŋolu ka i lamoyi noo, n be a kontoŋ na baake. Aniŋ nte kundiŋo fanaŋ la karammoo meŋ keta Seeku Sirifu Usman Madani Haydara ti, a niŋ a la dimbaalu Mali bankoo kaŋ, n be a kontoŋ na baake a niŋ a la dimbaayaalu. Alamaa Allahu taala ye kayiroo ke n niŋ muumee bee ye. Hani saayiŋ n na walaadaa be sunkaroo bundaa le kaŋ. Ŋa a kanu ka domandiŋ fo jee domaŋ domaŋ. Niŋ waatoo sotota, waatoo keeɲaa le mu, wo le ye a tinna diyaamoo buka ke noo waatoo muumee bee, n be jaŋ daameŋ mota a fansaroo, baluu ɲiniŋ wo le ye moo bee funtindi, mennu fintita i faasuwolu la, dimbaayaalu la baluu ɲiniŋo kamma la, wo fanaŋ mu jihaadoo doo le ti. Wo kamma la, sunkaroo fanaŋ niŋ waatoo sotota domandiŋo meŋ Allahu taala ye a soonandi n ye, insha Allahu, n be funti la le ka a yitandi, ɲiŋ kamma la a si ke ntolu kundiŋo ye nafaa ti, aniŋ silaame kendoolu muumee bee. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ko Allahu taala ye a daali Qur'aanoo kono, a ko, يا أيها الذين آمنوا, atolu moolu mennu liimaaniyaata nte Ala la. Kuma baa be ɲiŋ kumoo kono. Mennu liimaaniyaata nte Ala la. كتب عليكم الصيام. Ŋa suŋo farlayandi atolu le kaŋ, كما كتب على الذين من قبلكم. Komi ŋa a farlayandi manta foloolu kaŋ ɲaameŋ na. N maŋ a ke puru ka ali toora, ka ali dewundi, n maŋ a ke wo kamma. N be futa la aayoo ɲiŋ a kumakaŋo dulaa do. A ko ŋa a bee ke la kuŋo meŋ ti لعلكم تتقون. Ali si sila nte Allahu taala ɲa, niŋ ŋa ali fatandi meŋ na, ali ye wolu tu jee. Ali ye sila n na, niŋ ali ye n na yaamaroo sooki, n na maasiboo meŋ be a kooma. Ali ye sila nte Ala la wo kamma, niŋ n ko ali daŋ jaŋ, ali ye wo tu jee, niŋ n ko ali ɲiŋ ke, ali ye bula wo nooma. A ko أياما معدودات. Ala ko sunkaroo ɲiŋ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. N be ko la n baadiŋ musilimoolu, n baadiŋ a Seeku Ibrahima Jaasi gurupoo moolu, n na tankoo ɲinindiŋ koolaa Mansoo bulu ka bo seetaanoo la tooroo la. Seetaanoo meŋ keta dankatoo ti ka jamfa Allahu taala la neemoo muumee bee la. N be tankoo ɲiniŋ na Allahu taala bulu ka bo seetaanoo la tooroo la. N be a daamuta la niŋ Allahu taala too la. Mansoo meŋ a ye a daali a la Qur'aana baa kono, a ko a la kiilaa baa ye صلى الله عليه وسلم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. A ko n maŋ i kii feŋ na fo ka ke neemoo ti daafeŋo muumee bee ye. N baadiŋolu, ɲiŋ Qur'aana aayoo a be aniŋ kiilaa la hadiisoo meŋ be taa la ɲoo la صلى الله عليه وسلم. Kiilaa ye a banke, a ko, إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Allahu taala ye nte kii naŋ ka naa daajikoo ɲimmaa le sabatindi. Ala ye a daali a ko ŋa kiilaa kii ka ke neemoo ti daafeŋo muumee bee ye. Jaŋ n be a je la ko puru daafeŋo bee ye kiilaa la kiilaariyaa neemoo soto, a te baayi noo la fo i ye ke daajikoo ɲimmaa tiyo ti. Niŋ dinkiraa doolu to, silaamoolu le semboo be kaafiroolu kaŋ. I si kaafiroo ke noo ɲaamoo meŋ bee ti, a diyaata i ye ɲaameŋ, a maŋ kuu noo jee. I si a la futuu musoo taa noo a bulu semboo kaŋ, i ye a la koridaa taa a bulu semboo kaŋ. Bari silaamoo, i silanta ɲiŋ na ko Ala ko ŋa tooɲindiroo haraamundi Ala faŋo kaŋ, ŋa a haraamu ali dammaalu teema, ali kana ɲoo tooɲiŋ. I ye kaafiroo tu jee wo kamma, a fele kaafiroo a ye kiilaa la kiilaariyaa neemoo soto, sallallahu alaihi wasallam. A be wo le ɲaama, Ala ye a fo Qur'aanoo kono, Suratul Bakara la aaya 183 Qur'aanoo doolu kono. A ko, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Muŋ kamma la, لعلكم تتقون. Woto i be a je la, Allahu taala a ye feŋ wo feŋ dii silaamoolu la, a ye feŋ wo feŋ dii hadamadiŋolu la, a ye a dii i la kuŋo doo le kamma. Kiilaa la kiilaariyaa neemoo, a kotoo mu meŋ ti, ŋa baluu kayiroo kono, ite sonna meŋ ye ke i la, i kana a ke i tanoo la. I ye meŋ kanu i faŋo ye, i ye a kanu i tanoo ye. Ɲiŋ ne mu silaameyaa ti. Anduŋ hani hadamadiŋyaa kendoo, a suulata ɲiŋ ne la, bee ye baluu kayiroo kono, ite sonna meŋ ye ke i la, kana soŋ a ye ke i tanoo la. Niŋ ɲiŋ keta siyoo si diyaa, niŋ ɲiŋ keta baadiŋyaa si diyaa, niŋ ɲiŋ keta kaabiiloo si diyaa, niŋ ɲiŋ keta hadamadiŋolu, silaamoolu si ke kiliŋ ti, hani hadamadiŋyaa faŋo to, hadamadiŋolu si ke kiliŋ ti. Tumoo meŋ na nte sonna meŋ ye ke i la, niŋ n maŋ a ke i la. Woto silaameyaa niŋ kuŋ be a la, ɲiŋ ne mu puru hadamadiŋolu ye baluu kayiroo kono. Ka laa Ala la, ka laa a la ko Maarii te keriŋ fo Ala, Muhammadu Ala la kiilaa le mu. A kuŋo bee mu meŋ ti, ŋa baluu kayiroo kono. Kaatu niŋ i laata a la ko Ala le mu semboo bee tiyoo ti, niŋ a ye i yaamari meŋ na i ye a ke, a si i joo a lafita a la ɲaameŋ. Bari niŋ a ye i fatandi meŋ fanaŋ na, i balanta a la, a si i yankankati a diyaata a ye ɲaameŋ, feŋ maŋ semboo soto jee. Niŋ wo lannayaa sabatita i sondomoo kono, ate dammaa le mu Ala ti, wo kamma la niŋ a ye i yaamari meŋ na, i be a ke la le. Niŋ a ye i fatandi meŋ na, i be a tu la jee, kaatu i ye a loŋ ko i semboo warata ɲaa wo ɲandiŋ, Ala semboo be i kaŋ, i be Ala la yaamaroo nooma la, i be a je la i te soŋ na meŋ be i duuma, i ye kuu ke a la meŋ maŋ ɲaŋ na ke la. Niŋ wo keta, a fele hadamadiŋyaa a ye kayiroo soto. Silaameyaa naata ɲiŋ ne kamma, puru ŋa baluu kayiroo kono. A saraa n be taa wo taa la alikiyaama le. Bari a nafaa bee be ntolu le kaŋ jaŋ. Kaatu niŋ i ko jeenoo tu jee, niŋ i ye jeenoo tu jee, a nafaa be ite le kaŋ foloo. Kaatu dooyaa meŋ be jeenoo to, i si kana wo ma. Niŋ musoo ɲiŋ a kemaa ye i muta luŋo meŋ na, a si ke noo a ye i faa, walla a ye kuu koleŋ laa i kaŋ, i fele kisita wo tooroo ma, tumoo meŋ na i ye jeenoo tu jee. A be wo ɲaama suuɲaaroo, a be wo ɲaama dolo miŋo. Kaatu niŋ i siirata, i si kumoo bee fo noo, niŋ a bota i kunna, i si naa nimisa. Wo le ye a tinna Ala ye ɲinnu haraamundi, a ye dolo miŋo haraamundi, aniŋ feŋ wo feŋ diŋ ka moo siira. N si jamfa a la, n si jamfa a naafuloolu bee la. Niŋ moo mondiŋ be a kono, Ala daani, i ye bo jee, i ye a kata, i ye a bula, kaatu niŋ i faata a kono, a maŋ beteyaa de. Alamaa Allahu taala ye n deemaa. Diinoo naata silaamoolu ye baluu kayiroo kono. Diinoo naata hadamadiŋolu ye baluu kayiroo kono. Niŋ i ye a je, Ala sonta ko silaamoolu si kaafiri musoolu taa noo. Niŋ i ye a je n ko kaafiri musoolu, a ko kitaabu dunkeelu, bari moo mondiŋ maŋ soŋ kiilaa la kiilaariyaa la, silaameyaa bulu, wo te silaame ti. Anduŋ Ala ko niŋ kaafiroolu jikilateeta, a naata ka i kara feema, i si a kawandi, niŋ a ye hakkiloo soto, bari niŋ a maŋ soŋ, a be lafiriŋ i ye a sindi daameŋ, a niŋ a la wo kaafiriyaa bee, i ye a deemaa, a ye futa a la laamaaniyaa dinkiraa to. Woto silaameyaa naata ŋa baluu kayiroo kaŋ, silaameyaa maŋ naa ka moo forosee diyaa kuyaa i ye ke silaamoo ti. N be a daamuta la wo Allahu taala too la. N be a tentu la fanaŋ, ate le mansoo ti meŋ jarata ka tentu. N be salla n na kiilaa baa ma Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Ate meŋ ye a banke, a ko moo maŋ ke liimaaniyaa moo ti. Moo maŋ ke liimaaniyaa moo ti. A be kali la Ala la, a kalita Ala la siiɲaa saba, a ko moo maŋ ke liimaaniyaa moo ti. I ye a ɲininkaa ko, wo mu moo jumaa le ti? Kiilaa ye miŋ banki sallallahu alayhi wa sallam, a ko wo le mu moo ti, moo miŋ a siiɲoolu maŋ kiisaa a tooroo ma. Ali n si a kata waatoo muumee bee la, n kana n siiɲoolu toora. A keta silaamoo ti baŋ, a keta kaafiri ti baŋ, ali n kana soŋ ŋa n siiɲoolu toora, sako ɲiŋ sunkaroo kono. Sunkaroo a baraajoo warata, Ala batoo a warata, moo ye miŋ silanta Allahu taala ɲaa, moo ye miŋ ye a tu Ala ye, moo ye miŋ ye a ke Ala ye. Sunkaroo nafaa warata baake. Wo kamma la i niŋ moo mennu be siiriŋ, kabiriŋ i la futuu musoolu, kabiriŋ i niŋ mennu be buŋ kiliŋ, i niŋ mennu be koridaa kiliŋ, i niŋ mennu be saatee kiliŋ, i si a kata i la tooroo kana sii i ma tumoo meŋ na i be a kalama. Kaatuŋ hadamadiŋo maŋ timma, waatoo doolu i si kuwo doo ke moo la, ite bulu tana te, walla i maŋ bo a kalama. Wo mu hadamadiŋyaa naasoo le ti. Bari tumoo meŋ na i be a kalama, niŋ ŋa ɲiŋ ke a ka ɲiŋ toora le, i sabatita, i loota wo kaŋ. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, ite maŋ ke liimaaniyaa moo ti, anduŋ i maŋ ke moo ti meŋ be duŋ na Ala la arijannoo kono, hani saloo niŋ suŋo ye i faa. Wo to ali n si a kata n kana ɲoo tooɲi. Kaatuŋ Ala ye feŋo meŋ haraamuyandi a faŋo kaŋ, Ala a diyaata a ye, a si n tooɲi, a diyaata a ye ɲaameŋ, ate le ye n daa. Bari a niŋ a la wo semboo bee, a ko ŋa tooɲindiroo haraamu nte Ala faŋo kaŋ. Wo to ŋa a haraamu ali dammaalu teema. Fo ite laata a la, Ala ye feŋo meŋ haraamu a faŋo kaŋ, ite naa wo ke Ala la joŋo la, wo ye i wati duniyaa jaŋ, niŋ a ye i wati jaŋ, alikiyaamoo a te i wati la. Anduŋ tooɲindiroo jamaa jamaa, i ka a daamutoo je duniyaa jaŋ ne. Biriŋ i faŋo la karoo la, i la sotofeŋolu, ka taa i la dimbaayaalu. Alikiyaamoo yankankatoo saŋaraa muumee bee ti. Wo kamma la ali n kana ɲoo tooɲi, n si kayiroo kanu ɲoo ye. N be sali la wo kiilaa baa ma sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ a la dimbaayaa senuŋolu, a niŋ a la saahibi ɲimmaalu, aniŋ moo moo bulata wolu nooma, fo janniŋ n be ɲoo la juloo joo la. A ko ɲiŋ ne mu luŋo ti, Qur'aanoo ye a fo, a ko ɲiŋ ne mu luŋo ti, diŋo ka bori faa la, faa ka bori diŋo la. Ee Ala, musoo ka bori a futuu kee la, futuu kee ka bori a futuu musoo la. Bari ɲiŋ bee ka, muŋ ne ka a sababu? Niŋ tumoo meŋ na, kewo la hakkoo meŋ ti musoo maafaŋo la, a maŋ a soto. Niŋ tumoo meŋ na, musoo la hakkoo mu meŋ ti kewo maafaŋ na, a maŋ a soto. Niŋ tumoo meŋ na, diŋo la hakkoo mu meŋ ti faalu, wuluulaalu maafaŋ na, a maŋ a soto. Niŋ tumoo meŋ na, wuluulaalu la hakkoo mu meŋ ti diŋo maafaŋ na, a maŋ a soto. Kewo la hakkoo musoo kaŋ, niŋ i keemaa ye i yaamari, tumoo meŋ na a maŋ ke Ala sookoo ti, i ye soŋ, i ye kewo la yaamaroo nooma. Ee Ala, musoo, niŋ i sabarita i keemaa ye, i ye i keemaa kaŋo labatu, i ye wo ke Ala kamma, billahi Ala be a ke la i ye kayiroo ti. Bari musoo musundiŋ, ite ko nte mu ŋaaraa le ti, nte soŋ na n keemaa ye, ŋa meŋ fo a be wo le ke la, walla meŋ be ke la wo ye ke, niŋ a diyaata ite la, i diŋolu, wandi diŋolu si a ke wolu kuŋ kaŋ. Niŋ i ye a je Ala ko musoo ye sabari, ee Ala, meŋ si kuŋ musoo to, a te kuŋ na kewo to. Wallahi, kewo le be wo kalama. Kewo si musoo taa noo fo naani. Ee Ala, i be sabaririŋ a kaŋ, i be kewo kaŋo labaturiŋ. Bari niŋ luŋ wo luŋ i ye kee fula deŋ musu kiliŋ na, n be ɲoo faa la a nooma. Wo kamma la atolu le mu moo ti, mennu ye a loŋ ko ali si wasu noo ka a fo ko ntelu mu Ala la daafeŋ baalu le ti. Kaatuŋ Ala ye meŋ ke ali ye, a maŋ wo ke kewo ye. Ali saba naani si deŋ kewo la, ali be sabaririŋ a kaŋ. Wo to a ke wo Ala kamma, niŋ wo kewo ye i tooɲi, ee Ala, kana kewo juubee, ite be muŋ ne jiibee la? Muŋ ne ye nte bondi n faasuwo la, ka n samba naŋ ɲiŋ kewo kiliŋ dammaa le kamma? I ye i wuluu faa tu jee, i ye i baamaa tu jee, i kotoolu, i dokoolu, ali la ɲiŋ koridaa diimaa, ali la ɲiŋ koridaa ɲimmaa, i ye a bee tu jee, i ko Ala kamma, i be taa futuwo la kee kiliŋ dammaa le nooma. Ee Ala, n baadiŋolu, i taata wo Ala meŋ kamma, wo kee kiliŋ kamma, kana soŋ wo kewo ye i bula kuu la, niŋ Ala sookoo te, i ye balaŋ ka wo kaŋo tiɲaa. Kana wo ke. Niŋ i ye a ke, wo mu masiiboo le ti. Moolu si i tookuyaa. Doo be a fo la i ye ko i mu jambaaroo ti i ɲaa la. Ee Ala, i kooma wo si a fo bari ɲiŋ ne mu musu jawoo ti. Anduŋ i diŋolu si ke diŋ fuuriŋo ti, i diŋolu si ke drogue taalaa ti, i diŋolu ke suuɲaarilaa ti, i diŋolu si ke moolu ti, moolu be jele la mennu ma. Musoolu le ka a tinna diŋolu ka ɲoo daŋ de. Ye Ala sabari kewo yeŋ, hani a ye i tooɲiŋ, ite ye a yamfa daaniŋ, i maŋ a ke kewo kamma. Ala meŋ ko ŋa musoo la maroo duŋ kewo bulu, i be sabari la wo Ala kamma. Wallahi, niŋ i ye i la kuwo tu Ala bulu, kewo a diyaata a ye, a kuyaata a ye, a be muru la i kaŋ. A diyaata a ye, a kuyaata a ye, i diŋolu si a mara aniŋ a ye tilimbaliyaa ke i niŋ musoo meŋ teema. Woto musoo, i la sabaroo, wo le mu i la saama ti. I la sabaroo, wo le mu i la wasoo ti, wo le mu i la ŋaaɲaaraŋo ti. Musoo la ŋaaɲaaraŋ te ɲiŋ ti ko, niŋ a meŋ diyaata a yeŋ a keemaa la koridaa kono, a ka wo le ke. Kewo buka haaɲi kuma la. Musoo la ŋaaɲaaraŋ te wo ti de. Musoo fanaŋ la hakkoo kewo bulu la. Ala, ite le ye musoo samba naŋ ite kewo. I ye a kata. I ye laadulaa dii a la. I ye domoroo dii a la. I ye a feeto fata i semboo daŋo la. I ye feeto fatoo kayi, niŋ a kuuranta i ye a jaara. I ye hakkiloo tu a la hadamayaa to. I ye a la wuluulaalu buuɲaa. I ye a la hakkoo dii a la, a la hadamandiyaa hakkoo. I ye a loŋ ko n na joŋ te ɲiŋ ti ŋa meŋ saŋ de. Haa, futuwo le ye a tinna ɲiŋ siita n ma. He Ala, a jikoo te moo ti bii Ala taa koolaa fo nte. Ala kana soŋ, wallahi, Ala ka dimiŋ hadamadiŋo kamma ɲiŋ mu doo ti de. Ite kewo, ite le ye musoo samba naŋ. I si kuwo bee ke noo a la a diyaata i ye ɲaameŋ. A be i la maroo kono. A doo be a to a te kuu ke noo la fo ɲaajiyo. I be juto kawoo meŋ na de, wo si ke sababoo ti a ye i la koridaa tee, a si ke sababoo ti a ye harijee detendi, a si ke sababoo ti a ye masiiboolu sii i ma. Yaa Ala, a si ke sababoo ti i be palaasoo meŋ to i ye bo jee, wo musu kiliŋo kamma de, kana juta a la. Laa a la ko Ala le ye a la maroo duŋ i bulu. Ite fanaŋ la maroo be Ala le bulu. Niŋ i ye moo tooɲi meŋ na maroo be ite bulu, ite la maroo be meŋ bulu, niŋ wo ye i tooɲi, a te i wati la. Wo kamma la, n fanalu si n na futuu musoolu buuɲaa, ŋa a loŋ n na joŋ te i ti, ŋa a loŋ ko futuwo le ye n sindi ɲoo ma, ŋa n hakkiloo tu i to, n kana kuu ke i la meŋ si i dewuŋ. Tumoo meŋ na ko semboo be n na n si kuu tu noo jee, kaatu waatoo doolu niŋ i ye a je ŋa a fo wo ɲaama, kewo harijee si deteŋ noo, a ɲanta baluwo dii la musoo la ɲaameŋ, a maŋ a dii a la wo ɲaama. Musoo si dewuŋ konkoo la niŋ a maŋ dali a la. Bari musoo, ite fanaŋ niŋ i sabarita wo kaŋ, i maŋ tara i keemaa waafu duniyaa kono. Wallahi, niŋ i dewunta, i ye wo yitandi Ala la, niŋ a tara ŋa konkoo muɲa n na ɲiŋ kewo le kamma, ŋa a sutura, n maŋ finti ka taa moolu kaŋ, Ala ɲiŋ kuu kaari ke n diŋo ye, walla ɲiŋ haaju kaari ke n ye, Ala be a jaabi la. Musoo la sabaroo kuu baa le be jee. Kewolu fanaŋ, Ala ye ɲiŋ fo i ye, a ko kewolu, n si musoo futuu noo fula, saba fo naani. A ko bari, fa in khiftum alla ta'dilu. Niŋ ali silanta ko ali te tiliŋ na musoolu teema, Ala ko ŋa daŋ kiliŋ na de. Kaatu niŋ i maŋ daŋ kiliŋ na, masiiboo le be a kooma. Ala ye tooɲindiroo haraamu a faŋo kaŋ. A ye naa je ite ye ate la joŋo tooɲiŋ, kuu maŋ bo wo to, i faŋo ye a loŋ wo te ke la. Wo kamma la n si n na musoolu buuɲaa, ŋa i horoma. N diŋolu fanaŋ, ŋa i yaamari Ala taa la, ŋa i bula Ala la siloo kaŋ. Sako musoolu, musoolu le niŋ diŋolu ka tara ɲoo bala baake. Diŋo biriŋ a be dooyaariŋ, a ka taa i ye sila kendoolu yitandi a la, i ye a la alifaalu yitandi a la, a ɲanta moolu buuɲaa la ɲaadii, a ɲanta keebaalu buuɲaa la ɲaadii, a ɲanta diyaamu la keebaalu ye ɲaameŋ. Dindiŋo biriŋ a be dooyaariŋ, kana a fo ko ɲiŋ mu dindiŋo le ti. A niŋ a la wo dindiŋyaa bee, a yaamari, i ye Ala taa fo a ye, i ye a yaamari a ye Ala la siloo nooma, i ye kuu kendoolu bula a koto, a ka meŋ ɲaameŋ, a niŋ kuuniilu ka taa wo le ɲaama. Haa. N taata Maliyaŋ koridaa doo kono Gambiya ɲinaŋ na. Wala. Wo luŋ kawakuyaata. Dindiŋolu mennu be sanji 2, niŋ i naata, walla doolu faŋ maŋ sanji 2 sii. Niŋ i naata, niŋ i be kontoŋ na, niŋ i ye i buloo duŋ i bulu, i ka ɲoyi le. Doolu ka a fo i ka ɲoŋi le. Yaa Ala. Koridaa faanaa kaŋ koto dindiŋo muumee bee, kabiriŋ keebaamaalu fo dindiŋ labaŋ. I moo wo moo niŋ meŋ naata i kontoŋ, niŋ a ye a buloo dii i la, a ka ɲoŋi le. Yaa Ala. I ye a yitandi i la kabiriŋ i be dooyaariŋ. Dindiŋo ɲanta alifaa buuɲaa la. Alifaa fanaŋ ye a kata, a ye dindiŋo, a ye daajikoo kendoo bula a koto. Diŋo fanaŋ niŋ i siita kuma, i ye i la wuluulaalu buuɲaa. I ye a loŋ ko, Ala ye nte la naa sababoo ke ɲiŋ ne ti duniyaa kono jaŋ. A doo be a to i si ke wuluulaa ti meŋ i si kontaani i la kuwo la. A doo be a to i te kontaani la. Bari laa la ko Ala le ye ite ke, itolu ke sababoo ti, ka ite samba naŋ duniyaa kono. I buuɲaa wo Ala kamma. Niŋ i diminta, i miira wo Ala la, i ye sabari. Diŋo kana wuluulaalu tu jee. I semboo daŋo meŋ ti a ke i la wuluulaalu ye, a ye a ke faŋo le ye de. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, niŋ a tara feŋo be Ala la daafeŋo kono, feŋo meŋ nafaa te a la, a ko wo le mu wuluulaa fula sookeediŋo ti, walla wo le mu wuluulaa dankoo be diŋo meŋ nooma. Alamaa Allahu taala ye m bee kiisa wo ma. M be salla wo kiilaa baa ma sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dimbaayaa senuŋolu, aniŋ a la saahibe ɲummaalu, aniŋ moo-wo-moo bulata wolu nooma fo janniŋ m be ɲoo la juloo joo la. Niŋ wo bota, jombaalu muumee bee kontoŋ na ɲiŋ silaameyaa kontondiroo la, niŋ wo le mu ko Alamaa Allahu taala ye kiisoo ke nte niŋ atolu muumee bee kaŋ. N kafuta duniyaa jaŋ, Alamaa Allahu taala ye n kafundi a la arijana baa fanaŋ kono. Ɲiŋ sunkaroo, m be a kaŋ, ŋa ɲina m maabee, Ala maŋ n maabee la a ɲoŋ jamaa jamaa la. A neemoo, aniŋ a junube kafaroo, aniŋ a la kanforoyaa, Alamaa Allahu taala ye a ke n niŋ ali muumee bee ye. Ala kana a tu a ye kodi n na niŋ junubi la. Ala maŋ n na suŋolu muta la n ye. Ala kana n na suŋolu ke n ye kanja kenseŋ ti. N na dimbaalu fanaŋ maraɲaa, Alamaa Allahu taala sonandi m bulu la. Alamaa Allahu taala ye n jarabindi ɲoo la. Alamaa Allahu taala ye n jarabindi ɲoo kanuu la. Teebeŋ kambe Ala moo sabati la silaamolu dammaalu teema. N kafuta duniyaa jaŋ, Alamaa Allahu taala ye n kafundi a la Jannatul Firdawso fanaŋ kono. Wo bota jee, m be moo muumee bee kontoŋ na, kabiriŋ santo fo duuma, moo-wo-moo m be jee. Ali hekato. A kuntuta. Ala ko ayyaman ma'dudatin, a ko sunkaroo ɲiŋ luŋo le mu, a luŋolu be kontiriŋ ne, kaatu sunkaroo mu tili 30 le ti, walla tili 29. Ala ko, faman kana minkum maridan, wo sunkaroo tili 30 kono, i ye sunkaroo ŋaniya siti, ko m be ɲiŋ sunkaroo bee suŋ na, niŋ Ala ye m baluu, a maŋ kuuraŋ kuuraŋ koleŋ na, m maŋ taama la taama koleŋ na, i ye a ŋaniya ko i be a bee suŋ na. Kaatu sunkaroo a kummaayaata baake, i ye a bee ŋaniya ɲoo la, wo bete, a ɲanta a beteyaata. Walla i ye a ŋaniya luŋ wo luŋ di. Bari lonnaa doo le ye meŋ beteyandi, wo le mu i ye a bee ŋaniya ɲoo la. Bari niŋ i ye a bee ŋaniya ɲoo la fanaŋ, niŋ lanjuroo taata i soto, i ye miŋ wo sunkaroo kono, niŋ i be naa daamuta la koteke, i be seyi la a ŋaniya la koteke le, kaatu ŋaniya foloo wo kuntuta le. Mansa hakkiloo tu wo fanaŋ to. Haa, niŋ i ye a ŋaniya sunkaroo daamutoo la, i taata fo teema, i taata taama koleŋ na baŋ, walla kuuraŋ laata i kaŋ, meŋ ye a tinna i ye suŋo bula. Kaatu kuuraŋo fanaŋ, a maŋ ke doroŋ ko m maŋ kendeyaa, nte be suŋo bula la, wo te de. Daliiloolu le be naa la meŋ tinna la i ye a bula, tuma doo be a to fo n si futa wo ma. A doo mu ɲiŋ ti, i maŋ kendeyaa, dokitaroolu ko i ye ko, wolu ye i la alihaaloo loŋ. Kaatu bii dokitaroolu be jee, minnu ye a loŋ ko silaamoolu le mu i ti, wolu ye a loŋ ko kuuraŋo meŋ be i la, a niŋ suŋo te taa noo la. Niŋ wolu ko i ye kana suŋ, i ɲanta suŋo bula la, a be wo ɲaa le ma. Niŋ ite musoo ti, i harajee le be i la. Dokitaroolu ko i ye ko, niŋ i ye suŋo ke, a te beteyaa la meŋ be i kono, i si suŋo bula noo wo kaŋ, walla i be susundiroo le la. Niŋ i sunta, dindiŋo buka feŋ soto, a be meŋ susu la i bala, aduŋ a maŋ meŋ, a te domoroo ke noo la. Wolu doolu mu lanjuroo ti, meŋ i si suŋo tu noo jee. M be naa futa la a ma niŋ a diyaata Ala ye. Ala ko sunkaroo luŋolu i be kontiriŋ ne, tili 30 loŋ walla tili 29. Faman kana minkum maridan. Niŋ wo sunkaroo tiloolu kono moo meŋ ye a loŋ ko i kuuranta, aw ala safarin, walla i naata taama la taamoo meŋ koleyaata. Wo le ye a tinna niŋ i be a ŋaniya la, ɲiŋ ka tara a kono, niŋ m maŋ kuuraŋ kuuraŋ koleŋ na. Kaatu kuuraŋ doolu be jee, i si suŋo ke noo le, a maŋ feŋ tiɲaa. Taama doolu be jee, i si suŋo ke noo le, a maŋ feŋ tiɲaa. Wo le ye a tinna i ka a fo niŋ m maŋ kuuraŋ kuuraŋ koleŋ na, m maŋ taama taama koleŋ na. Bari niŋ i taata wo kuuraŋo soto, wo kuuraŋ koleŋo doo soto sunkaroo kono, walla i taata wo taamoo doo kiliŋ na wo sunkaroo kono, Ala ye muŋ ne fo? Fa فعدة من أيام أخر. I si kontiroo ke luŋolu mennu i maŋ wolu suŋ. Haa, i si a konti, niŋ tili 4 le mu i ye a konti, niŋ sunkaroo banta i ye a seyindi jee. A ko, وعلى الذين يطيقونه. Haa, moo mennu i si suŋo ke noo, bari niŋ i sunta, a be i batandi la. A be wolu kono keebaa kotoolu, mennu siyo keebaayaata, a kuuranta i la, bari siyo la keebaayaa kamma, niŋ i sunta a ka tooroo sindi i ma. Wo kamma la wolu si i miŋ noo le, komi a niŋ n bota a fo la ɲaamiŋ, musoo mennu harajee be i la, i ye a yitandi i la ko niŋ i sunta, a be tooroo sindi la ite faŋo ma, aniŋ meŋ be i kono, walla i maŋ tara kendeyaariŋ, dokitaroolu ko i ye ko niŋ i sunta, a be tooroo sindi la i ma, wolu si i miŋ noo le. Wolu si i miŋ noo le. Ala ko moo mennu ye a loŋ ko i si suŋo ke noo, bari niŋ i sunta a be i toora la, فدية, wolu si sadaa bondi, طعام مسكين. I si misikini kiliŋ domori, luŋ wo lundiŋ, tili wo tilindiŋ, i si misikinoo kiliŋ domorindi. Ala ko فمن تطوع, bari niŋ meŋ tambita wo la, i ye kiliŋ ne fo i ye, i ye a ke fula ti, saba, fo ite semboo si meŋ noo, خيرا, Ala ko a nafaa be i ye de, فهو خير له, wo khayroo ɲiŋ, wo nafaa be ite maarii faŋo le ye. Ala ye kiliŋ fo i ye, i ye a ke fula ti walla meŋ siyaata wo ti, Ala ko a khayroo be i ye. Bari a ye muŋ ne laa wo daa la? A ko وأن تصوموا, bari niŋ ali ye suŋo ke de, خير, wo le khayroo warata, لكم, ali ma de, إن كنتم تعلمون, niŋ a tara ali ye a loŋ. Niŋ a tara ali si suŋo ke noo, niŋ ali ye wo ke de, wo le khayroo warata. Bari niŋ lanjuroo naata, wo to i si suŋo tu noo jee le. Bari Ala ko niŋ i ye a suŋ de, wo le khayroo warata. A ye muŋ ne laa wo daa la? A ko شهر رمضان, sunkaroo meŋ je teŋ, ka sunkaroo la buuɲaa yitandi hadamadiŋolu la, ka sunkaroo la buuɲaa yitandi silaamoolu la. A ko الذي, wo sunkaroo meŋ je, أنزل فيه القرآن. Ala ko a ye Qur'aanoo jindi sunkaroo le kono, Laylatul Kadiri suutoo la. Wo to mu feŋ baa le ti. Sunkaroo kummaayaata baake. Sunkaroo la horomoo warata baake. Sunkaroo la buuɲaa warata baake. Kaatuŋ feŋ wo feŋ ndiŋ, a be ke la sababoo ti hadamadiŋo ye silaŋ Ala ɲaa, ka Ala la yaamaroo labatu, ka Ala sookoo tu jee. Wallahi, wo mu feŋo le ti meŋ warata. Ala duŋ ko a ye sunkaroo farlayandi n kaŋ ɲiŋ kamma la n si silaŋ ate Ala ɲaa. Niŋ a ko jeenoo tu jee, i ye jeenoo tu jee. Niŋ a ko faniyaa foo tu jee, i ye a tu jee. Niŋ a ko kooma kumaroo tu jee, i ye kooma kumaroo tu jee. Niŋ a ko tilimbaliyaa tu jee, i ye tilimbaliyaa tu jee. Niŋ a ko baadiŋ kuntoo tu jee, i ye wo tu jee. Niŋ a ko kana tilimbaliyaa ke la musoolu teema, ali bee mu n na joŋo le ti, i ye wo tu jee. A ko i ye saliwaati luuloo londi, i ye wo ke, sunkaroo suŋ, tiliŋ i la musoolu teema, i la baadiŋyaa coki, hinna daafeŋolu la, hinna hadamadiŋolu la, kana i siiɲoolu toora, i ye wolu bee ke a ɲaama. Ee Ala, feŋo meŋ naata ke i deema puru i ye wo ke wo ɲaama. Kaatuŋ sunkaroo, lookuŋ tambila, n si a fo n na diyaamu tambila, ŋa a fo jee. I ye i la feŋo bee tu jee, i la buŋo kono, a diyaata i ye ɲaameŋ, i si a ke, moo te a kalama. Ee Ala, i ko ŋa a tu Ala ye. Wallahi, Ala buka daŋ soto ɲiŋ na. N na joŋo feleŋ, a ye n buuɲaa. Ee Ala, a ye a loŋ nte le mu a maariyo ti. A si domoroo ke noo a dammaa, a niŋ a la futuu musoo be jee. A ye ɲinnu bee tu jee Ala kamma. A ye a tu jee nte Ala kamma. Wo le ye a tinna i ko Ala le be sunkaroo joo la. Wallahi ɲiŋ mu feŋ baa le ti. Sunkaroo kummaayaata baake. Ala neemoo, Ala maŋ a dii la n na, n baadiŋ musilimoolu muumee bee la. Sunkaroo kummaayaata, bari moo ye meŋ ye Ala loo dulaa loŋ. Ala ko i ye ɲiŋ ke, i ye wo ke. A ko i ye ɲiŋ tu jee, i ye silaŋ Ala ɲaa, i ye wo tu jee Ala kamma. Sunkaroo naata kanindi ɲiŋ ne la, niŋ i ye feŋolu tu jee Ala kamma, i niidiyaa kuwolu, domoroo, jiyo, he Ala. I ye wo bee tu jee Ala kamma. Niŋ i funtita sunkaroo kono, niŋ Ala ko kana jeenoo ke, i be a tu la jee, kaatuŋ i ye i la futuu musoo tu jee, kana suuɲaaroo ke, i be a tu la jee, i la kini diimaalu, i la domori diimaalu, i ye i bee tu jee Ala kamma. Ala ko sunkaroo kummaayaata baake. Wo le ye a tinna a ko شهر رمضان, ɲiŋ sunkaroo kono le, ɲiŋ sunkaroo de, الذي, ate le mu feŋ ti, أنزل فيه القرآن. Ala ye Qur'aanoo jindi sunkaroo meŋ kono, Laylatul Qadri wo suutoo la. A ko hudan, wo Qur'aanoo meŋ je kandoo le mu, linnasi, hadamadiŋolu muumee bee ye. Kaatuŋ sunkaroo naata ka i bula sila kendoolu le kaŋ, ka i bula Ala la yaamaroo kaŋ, ka i ke moo kummaa ti hadamadiŋolu bulu, ka i ke moo buuɲaariŋ ti Ala maafaŋ na, ka i ke moo buuɲaariŋ ti hani malaayikoolu maafaŋ na, ka taa Ala la daafeŋolu muumee bee. Kaatuŋ niŋ i ye Ala la yaamaroo nooma, a ye i bula meŋ la, i ye wolu nooma, a ye i fatandi meŋ na, i ye wolu tu jee, i si buuɲaa soto hadamadiŋolu kono, i si buuɲaa soto hani daafeŋolu kono, i si ke moo baa ti Ala maafaŋo la. Haa. Woto kandoo le mu, ka a yitandi i la ko ɲiŋ ne mu sila kendoo ti. I be taa kaŋ siloo meŋ na, a maŋ beteyaa de, niŋ i taata, masiiboo be i ɲaato jee. Ɲiŋ ne mu siloo ti meŋ tilinta, ɲiŋ ne mu siloo ti meŋ be i samba la kayiroo kaŋ. Ala ko Qur'aanoo le mu kandoo ti, kaatuŋ Qur'aanoo le naata ka i yaamari n be Ala batu la ɲaadii, ka i yaamari n ɲanta taama la ɲaadii niŋ siiɲoolu teema, niŋ baadiŋolu teema, niŋ Ala la daafeŋolu teema. Ala le naata i yaamari, Qur'aanoo le funti meŋ ka i yaamari n be Ala batu la ɲaadii le. Qur'aanoo le ko yaamaroolu be dinna, n ɲanta Ala batu la ɲaadii, n ɲanta Allahu taala la yaamaroo nooma la ɲaadii le. Qur'aanoo le mu wo ti, Ala ko a ye wo jindi sunkaroo le kono, a ko aduŋ a ye a ke kandoo ti hadamadiŋolu ye. Wa bayyinati minal huda, aduŋ a naata seneyandiroo muumee bee ke le ka bo kandoo kuwolu to. Niŋ i ko i ye ko kana jeenoo ke, wallahi hani i ka a ke, i be a loŋ na ko n ka kuu le ke meŋ maŋ beteyaa. I si meŋ ye a fo i ye, i si a neni noo, i ye kuma jawoo fo a ma. Bari wallahi i ye a loŋ ko kuu le meŋ maŋ beteyaa. Kaatuŋ i te soŋ na moo ye a ke i la futuu musoo la, i te soŋ na moo ye a ke i wuluubaa la, i te soŋ na moo ye a ke i diŋo la. Woto ite ye a loŋ ne a maŋ beteyaa, hani i la niidiyaa le ka i bula a la, bari i ye a loŋ ne ko kuu le mu meŋ maŋ beteyaa. Woto kandoo le meŋ be seneyaariŋ. Kandoo meŋ a be seneyaariŋ ne, feŋ te jee meŋ a si hadamadiŋ sondomoo siiki saka. Kaatu niŋ i ko i ye suuɲaaroo tu jee, he Ala, hani i mu suŋo ti, i be a loŋ na tooɲaa le fota n ɲe, kaatu i maŋ lafi moo ye i la feŋo suuɲaa. Woto Qur'aanoo naata ka ke kandoo ti hadamadiŋolu ye, anduŋ a la kandoo siloo bee be seneyaariŋ ne, moo maŋ fo sootaari soto a bala. A ko wa bayyinati minal huda wal furqan, anduŋ a naata fanaŋ ka faranfansiyaaroo ke, ka faraloo ke tooɲaa niŋ faniyaa la, ka seneyandiroo ke tooɲaa niŋ faniyaa la. Qur'aanoo naata ka faniyaa niŋ tooɲaa bondi ɲoo kono, ka a yitandi i la ko ka Ala batu, Ala kiliŋ, meŋ ye saŋo daa, a ye bankoo daa, wo le mu Ala ti, meŋ ye daafeŋolu daa, ate le mu Ala ti, meŋ ka daaroo ke ka bo manii jiyo kono, ka naa hadamadiŋo funtindi a kono la. Ala koteŋ maŋ soto. Hadamadiŋo ye feŋ wo feŋ niŋ batu ko mu Ala ti, Ala koteŋ maŋ soto niŋ a te Ala dammaa te. Ala kiliŋ ne ka wo ke noo, meŋ ŋa saŋo daa, wallahi a ye bere konkoolu londi, i ka bere konko doolu je, jiyo be bori i la, bere konko doolu be jee, jiyo ka bori i teema, wallahi niŋ i ye Ala la daafeŋolu koroosi, i ka a loŋ ko Ala be jee le. Haa, i ka a loŋ ko Ala be jee le. A naata ka seneyandiroo ke ate dammaa le ye batoo soto. Ka seneyandiroo ke i taa mu meŋ ti dawoo to, kaatu i maŋ lafi moo ye i taama, woto wandi taalu tu jee. I maŋ lafi moo ye faniyaa fo i ye, kana faniyaa fo moolu ye, woto Qur'aanoo naata le ka seneyandiroo ke hadamadiŋolu ye tooɲaa niŋ faniyaa la. Wal furqan. A naata muŋ ne la wo daa la? A ko, faman shahida minkum shahra. Niŋ meŋ seedeyaata sunkaroo la loo la, walla i ɲaa le ye a je, walla moolu le ye a fo i ye mennu ye a loŋ ko lanna moolu le mu. Ala ye muŋ ne ko? Falyasumhu, i si a suŋ. I ye sunkaroo le je baŋ, walla moolu le ye a jeeroo sabatindi, walla i ye moolu le je meŋ lanna moolu le mu i ti, i ka a loo taa. Ala ko falyasumhu, i si sunkaroo ɲiŋ suŋ de. A ko wa man kana maridan, a si a taa kaŋ koteke. Ala. Ala ye muŋ ne fo Qur'aanoo kono, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ala buka duni la a la joŋo kaŋ a te meŋ noo la. Ala si a fo noo n ye ko diyaa kuyaa sunkaroo m be a suŋ na, m be kendeyaariŋ, n te kendeyaariŋ. Niŋ i maŋ a ke masiiboo be i ye jee. Tooɲaa, tooɲaa, Ala ka balafaa a la joŋolu ye le de. Bari hadamadiŋo maŋ timma, seetaanoo mu hadamadiŋo jawoo le ti. Wallaahi, Ala ye i daa, i maŋ be a kalama. A ye i balundi fo i menta. A ko i ye ɲiŋ ne mu sila kendoo ti. He Ala, nte Ala be duɲa la i ma ɲiŋ siloo le la. Ite ye wo siloo tu jee ka seetaanoo nooma. Hani hadamadiŋ kenseŋo, i kafuɲoo meŋ aniŋ i jawoo diyaata, he Ala, ite la wo kafuɲoo kanu noo la. Ala ye a yitandi n na ko seetaanoo mu n jawoo le ti. Ala, hadamadiŋo kana soŋ ka bula seetaanoo la baaroolu nooma. Ntelu hadamadiŋ kenseŋolu, niŋ i ye n jawoo kanu, n te i kanu la. Ala ko seetaanoo mu ali jawoo le ti. Anduŋ a maŋ a la jawuyaa nukuŋ ali ma. Ali kana a la yaamaroolu nooma. Bari hadamadiŋo si soŋ ka seetaanoo nooma, ka Ala sooki. He Ala, wo bee Ala maŋ a yankaŋ kati, a maŋ halakoo jindi a kaŋ. Wo to wo ye a yitandi Ala ye a la daafeŋolu kanu baake. N si a kata ŋa bula Ala la yaamaroo nooma. Kaatu niŋ saayaa naata i kaŋ luŋo meŋ na, wo a ka i terendi le de. Saayaa be naa la luŋo meŋ na, Ala dammaa le ye a loŋ. Wo to n si luŋo parendi, luŋo meŋ na a be naa la. Kaatu feŋ ne mu a te baayi la. Komi a sabatita ko a te baayi la, wo to ali ŋa a kata ŋa parendiroo ke sunkaroo ɲiŋ, saayaa ɲiŋ luŋo la. Haa. Ala ko, ومن كان مريضا, niŋ moo meŋ kuuranta ali kono, i maŋ sunkaroo suŋ noo. أو على سفر, walla i taata taamoo la meŋ taama koleŋo loŋ, kaatu bii Ala ye ntolu deemaa, ka futa dulaa jaŋolu to a sooneyaata. Bari ɲiŋ aayoolu be jii la waatoo meŋ na, ka taa dulaa jaŋo to, i ka tooroo meŋ soto siloo kaŋ, Ala dammaa le ye a loŋ. Wo kamma la Ala ko niŋ moo meŋ kuuranta, kuuraŋo ɲiŋ sa tooroo kamma la, i ye a loŋ ko niŋ n sunta a be naa tooroo le sindi la n ma. I maŋ a je, Ala ye n kanu le. Feŋ wo feŋ de be naa tooroo sindi la i ma, a ko i ye wo tu jee. Komi niŋ i sunta a be naa tooroo sindi la i la jaata kendeyaa ma, Ala ko i ye miŋ. Niŋ i taata taamoo la, komi taamoo koleyaata wo waatoo la, Ala ko i ye miŋ ɲiŋ kamma la i ye kayiroo soto. Bari niŋ i ye miŋ, niŋ kuuraŋo kendeyaata waatoo meŋ na, walla taamoo banta waatoo meŋ na, i ye tiloo meŋ miŋ, Ala ko فعدة من أيام أخر. I si tiloo ɲiŋ luŋolu konti, i la taamoo waatoo benta tiloo kontoo meŋ ma, i la kuuraŋ waatoo benta tiloo kontoo meŋ ma. Ŋa wo le fo, a be wo le kono, komi niŋ i kuuranta fanaŋ, hadamadiŋo, komi ite faŋo te a fo la doroŋ, n be kuurandiŋ, n be miŋ na, doktoroo le ɲanta a sabatindi la ko niŋ i sunta a be tooroo sindi la i ma le. Jaŋ a be wolu kono la, keebaa kotoolu, mennu ye a loŋ ko i te suŋo noo la. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, tambita a la ɲaameŋ, musu konomaa meŋ dokitoroolu ko niŋ i kuuranta, niŋ i sunta a be tooroo sindi la i ma, walla meŋ be i kono. Walla musoo meŋ dindiŋo maŋ sii domoroo ma, niŋ a sunta dindiŋo buka keekee soto, wo niŋ a ɲoŋolu, ɲinnu bee si suŋo bula noo le. Bari i si a konti i ye luŋo meŋ miŋ. Wo le ye a tinna Ala ko فعدة من أيام أخر. Ali si luŋo ɲinnu konti ali ye minnu miŋ. Ala ye muŋ ne laa wo daa la, meŋ ka a yitandi Ala ye a la joŋolu kanu le. Wallahi, Ala maŋ suŋo ke puru ka n toora. Ala maŋ suŋo ke ko n na konkoo le ka diyaa a ye. A maŋ suŋo ke fo ko n na mindoo le ka diyaa a ye. Hani. Ala maŋ a ke wo kamma. A ye a ke muŋ ne kamma? Ŋa silaŋ Ala ɲaa, kaatu niŋ n silanta Ala ɲaa, hadamadiŋolu be baluu la kayiroo kono. Hadamadiŋolu si ɲoo la hakkoo dii ɲoo la, duniyaa si diyaa, baluwo si diyaa, kaabiiloolu si diyaa, koridaa si diyaa, siiɲooyaa si diyaa. Ala ko ŋa a kuŋo ke wo le ti, ɲiŋ kamma la ali si silaŋ nte Allahu taala ɲaa. A ko, يريد الله بكم اليسر. Ala lafita le ka sooneyaa ke ali ye. ولا يريد بكم العسر, a maŋ lafi ka ali toora. N'o nte Ala si a noo le, a te samaa jii jindi la, a te baluu feŋ bondi la, n be baluu la meŋ na, n si toora, n si bataa. Bari a ko m maŋ lafi wo maa la, n lafita kayiroo la hadamadiŋolu ye. Woto ali n dammaa fanaŋ ye a kata ŋa kayiroo ke ɲoo ye, ŋa kuu laa ɲoo kaŋ i ɲoŋ hadamadiŋo si meŋ noo, ŋa kayiroo kanu ɲoo ye, ŋa kayiroo ke ɲoo ye. Komi Ala faŋo lafita ŋa kayiroo le soto, a lafita n na kayiroo le la. Woto hadamadiŋolu fanaŋ ye a kata ŋa ɲoo la kayiroo kanu, n kana toora sendi ɲoo ma. ولتكملوا العدة. Ali si luŋo ɲiŋ timmandi. Kaatuŋ sunkaroo mu tili 30 walla tili 29. I ye a loŋ niŋ ite ye tili 10 miŋ je, i maŋ sunkaroo tili 30 soto foloo, walla i maŋ tili 29 soto foloo. Bari i ye meŋ miŋ, i ye tiloo meŋ kontoo miŋ, niŋ i ye wo suŋ, saayiŋ i ye sunkaroo timmandi. ولتكملوا العدة. Ala ko ali si luŋo ɲolu timmandi, ali si kontoo ɲiŋ timmandi. ولتكبروا الله, ali si Ala warandi. Ali si Allahu taala warandi. على ما هداكم, komi a ye kandoo meŋ ke ali la. Ali si Allahu taala warandi, a ye ali kandandi meŋ, ka ali bondi filoo kono, ka sila kendoo yitandi ali la, ka ali bula ate Ala taa kaŋ. Ali si Allahu taala warandi wo la, لعلكم تشكرون, ɲiŋ kamma la ali si ke Allahu taala jayilaa ti. Baadiŋolu, bi m be walaa daa londi la jaŋ ne. Silaameyaa diinoo tooɲaa meŋ ti, Alamaa Allahu taala wo le deema. Alamaa Allahu taala ye n ke wo le deemaalaa ti. Alamaa n baluu la a kaŋ, Alamaa n faa la a kaŋ. Alamaa Allahu taala ye n bulandi a la kunnadiyaa joŋolu kono. Alamaa ye a ke a la Ala yaa buɲaa kamma, a ye a ke a la kiilaa niŋ a la dimbaa senuŋolu buɲaa kamma. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين.